Report banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Bɛ la duŋ ko̱r ci thuɔ̱k kä Nasir. Victory min ca lat. Ɛŋuɛni Nuɛri. Gaŋ dɔr Kiir. La Nuɛr White Army. Kɛnɛ buɔ̱n SPLA-IO tin ca rin mat. Victory min ci kɛn a lat. Mi tekɛ thurbil nɛn jɛn ɛmɔ. Di baba mɔ. Wulid ɛmɔni. A jɛn ɛ ca kɛp. A kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army. Cikɛ victory mi di̱i̱t ci kɛn a lat. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy report kɛnɛ mɛ. Please gɔr nɔ ji̱n. Bi subscribe. Ɛnɔ kä bi like, kä bi comment. Kɔ bi yɛ ruany kɔn la̱t kɛ rɔ gua̱th mi kɛn cua mal a bek kä yɛ. Nyin ko̱r kɔn a tuɔɔk. Kuanɛ wee kä report dan lɛ rɔɔdɛ. Report ɛ ca lat. Ɛ Nuɛr White Army leader. Nuɛr White Army leader cɛ lat rɛn wä nɛnɛ. Ci kɛn dee ni SSPDF ti cuɔpkɛ ni di jɛn da̱ŋ rɛw di diɔk. Ci kɛn kɛ näk waŋ ko̱r. Ko̱r ɛ ci ben kä kɛ kä jiäk mi̱i̱r. Ni ca kɛ mak kä buɔ̱ŋ kɛ run waŋ lo̱ŋ ni bakä kɛ wɛɛr. Ci dee ni SSPDF cikɛ jiɛɛn gua̱thdan ti kɛ thi̱n ci kɛn Nuɛr White Army kɛnɛ SPLA-IO ci kɛn kɔ mak. Ɛn gua̱th mɔ cu ko̱r mɔ yɛ tuɔɔk cua kɛ joc kä cua kɛ kɛp. Wulid ɛmɔ, wulid ɛmɔ ka̱p kɛ jɛ kɛp kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army kɛp kɛnɛ kä dee ni SSPDF cɛ duɔth. Ci kɛn mec ti ŋuan lɔ̱ŋ ci kɛn kɛ kɛp. Mec tin kɔn tin di̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ RPG launcher, ci kɛn ka̱p kɛ PKM ni bä. Kɛn Nuɛr White Army ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ ria̱r kä kɛ. Kui̱cɛ mi nɛy ti jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k cikɛ li̱w kä Nuɛr White Army nɛy da̱ŋ dhieec kɛn tekɛ buɔ̱ɔ̱dɔni. Ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ji̱ SSPDF kuac kɛ kɛ duundɛ kɛ buɔ̱ɔ̱dɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ lɛny kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱dɛ di̱t. Nɛmɛ ɛ jɛ report cɛk cɛk ɛn dee yɛn ɛ liŋ, mɛn cuɔrɛ la̱a̱t kɛ cäŋ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk kä pay kɛl ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kä channel ɛmɛ kɛ ɣöö bi yɛn tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn bi yɛn cua mal a liŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan pay kɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛ ɛ cɛk. Banɛ jɛ kɛ lɛ kɛ report tin kɔ̱kiɛn ɛ bi ben. Bia te mal. Victory to SPLA-IO and Nuer White Army.